Assalamu alaikum. Ze America city Chicago mazé ze beggúa beçi hénki beçi uggúare uggúa Rohingya zonome dase mari félaiye, íba óilde íba. Tóile zerfuain maiyafua íbattú sairgúa asé, uggúa dase bodda juan ógiyegói. Juan maiyafuainde rukkónor baade yó dase no rukédde híyanor mazé maaré rukkí de, "Ó ma, tuñí hín no goijjó." Héndilla hoónor baade aró zite fati lagiyaré gorédde híyanor mazé bafottú oboddacá aiyaré dase, aziya dase nizor ekkán zindigi accíl de, zindigi híyanor uore dase hondilla naforot ógiyoi de. Duniyair mazé tákon híbattú dase ki no bone híyan hoó. Tóile mor Rohingya zatir maa boinain ókkol, ziín niki dec bidecor mazé asó, ristadarottú dur óiyaré asó, ze úñciyar, nizor zindigiré zindigir dil gorí goríbolla buli kucíc goríba. Ziín niki endilla fuaindór maa ógiyogói, fuaindór maa ói zonor baade buzoti yó aziya dase endilla hálot ókkol gorédde. Tóile aró zibáre niki mari félaiye, hócom híba dase nize waze maijje de, maronor baade dase Amerika hókumotor mazé bálai mazé ere ói aññí maijji de, añár beçiré endilla endilla gorédde híyanolla. Ar nizor zibá niki zerfua asé, zerfua yó dase icú diyé de, zerfua indi icú diyé de, ói añár maye endilla endilla gorédde híyanolla, añár bafe dase bordac gorí no fari mari félaiye de, endilla hoiyaré dase zerfua indi dase icú diyé de asé. Te acá gorí onora Rohingya zatir ziín niki hénki ókkol asó, ín gom ói zaibói buli. Te acá gorí Rohingya zatir bútore ziín niki hénki ókkol asé ya, ita cetó fara mage, ita cetó fara mage. E hénki ín gom ói zaibói buli. Rato ucúk, te hotá ekkán ron mikká óile, biyadobi óile maf gorí diba, fúnoi ókkole. Ze dua goríyum dere. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ze e zibá hócom asé híbare añárar Rohingya zattú nogol sú diya foittó. Amerikar zobinor mazé zaiyaré yó Rohingya zonome endilla no cóo diya, endilla no cóo de nizor córom hóde híyanoré nafale de duniyar muúntun. Híyanor sáte zettór ekkán mosibot aibó aiyók, mosibot híyanor samna goré yá Rohingya zonom hóde híba. Híyanor mazé añárar Rohingya zatottún hítare nogol sú diya foittó, añárar Rohingya zatottún nogol sú diya foribó. Ar ki hoiyum eçé, hoibolla kessú nai. Ekkán uánuwa ar Hacim báiye hoóbar, matán haçila félai ekka ekka ottú nisottú siri diyaré rakíto fori. Híyan dase híba ezzonolla óite yad asé, 40 lak Rohingyar muúntu zaiyaré endilla gorédde, híbare endilla gorí féle diya, héen hoiyaré dase zana diyé de, yíanolla buli nogol sú hócom híbare diya foittó. Rohingyar super star hóde, super star hóde híbare hoó foribó de super star. Super hero buli hoiyaré híbattare hoó foribó de. Matán haçi félai ikká de ikká ekkána nisottú siri di félai baade lettríkor mazé zetodin gom no, zetodin lo bon no oriya, hetodin dase lettríkor mazé zoloi duwa mari era foribó, eri faille, tó baade héndilla matát de giya cári di fari diri. Buijjó niya? Te ehón cári di baade zodi, siri di baade zodi ikká de ikká ódde, híya yó ziyól ódde, híya yó ziyól ya fura félai di, ar mazé lak lak cúkuriya, te dua gorí. Ji, assalamu alaikum.